Ke manuʻia ia te ʻaho o te Nativité ki a koutou kāiga. Alofa atu ki a koutou kāiga e mamata mai i televisio i te afiafi nei, mālō e te kātaki, pea mālō foki pea mo te maʻu o te ʻaho manuʻia ʻaeni. Felianima ʻaho 8 o Sepetepeli, neʻe fai leva ia te ʻaluʻaga pea mo te fakahoha, koteʻuhi e kamata i te ʻaho nei ia te ʻaluʻaga pea mo te fakamamahi o te kofilimasio i te palokia ʻaeni o Hahake. Pea neʻe fai leva ia te manatu ke fai ia te fakahoha i te faʻahi ʻaeni o Patele Sosefo Vikena. E hoki a muli pea nai kāiga he ʻaluʻaga mo hakotou mamata mai ki he fia ʻiloʻilo ki te faʻahi ʻaeni o Patele Sosefo Vikena, ʻuhiga mo te vokasio ʻaeni e nofo ai, kae tafito kehe age la ki te ʻaho mamalu ʻaeni o te Nativité o Malia, pea mo te potu leva foki ʻaeni sakalameta o te kofilimasio. Lakaga leva ʻaeni kāiga e tolo pe kiʻi minuta e 2 ki Paita, tou fakatahi ai pea mo te faʻahi ʻaeni o Soana Tufele, ko tana kumi logo ki te tamai ʻaeni ko Kolio Tafili. Fakaʻapaʻapa atu kāiga e fakatasi mo matou i le aso nei, mālō la koutou kātaki. Ko le anoʻaga ti mo le afalogo a tatou i le aso nei, ko tou kaku mai ai ki le loto fale o le tamana lenei ko Kolio Tafili i le fakolo lenei o Paita. Kolio, ʻuluaki muʻa e fakamālō atu, mālō le anoʻaga lou maʻuli, mo lau kātaki mo le toe maʻua foki o le aso nei. Mālō Soana, lou maʻuli mālō lou haʻi. Mo lau kātaki faʻi foki e, mo le usuusu mai o fai lenei a koga. Kolio, ko lou fetuʻu fia lenei e tāmasau ai lenei le aso la? Ko lou fetuʻu 78 lenei. I le nofo lenei a koutou la Kolio, e mafai muʻa ke ke aga o fakamatala mai, pe na kamata fefeʻaki mai a lau mavae mei Futuna ʻau maʻuli i Kaletonia nei? Mālō Soana. Ko au, na ʻuluaki muʻa au na ke au i Futuna ki ʻUvea. Io. O nofo i ʻUvea i te pā. O tinaʻoi loa mo au i puleʻaga la foki e i ʻUvea, o kaku mai ai, o nofo au i ʻUvea i oku fetuʻu e 4. Toʻo loa loku peremisio leia loa, ko au ai ki Numea nei la. Ko le ā lou gaʻoi na ke kaku mai ai ki Numea o fai i lenā temi na ke kaku mai ai? Kaku mai faʻi au mei ai la o fakaʻau e loku gataina, Atalone, ke ano māua gaʻoi i le lopitali la. Ti fakaʻau ai faʻi ia loku la palasi o ano māua gaʻoi o faʻi siosio penu i lopitali. O gaʻoi ai koe i lopitali la? O gaʻoi ai au i lopitali la, mei lenā temi la, o kaku e faʻi ia ki loku lotelete. Io. Mei lopitali la faʻi. Neʻe se toe ano foki au ki se gane. Io. Ka ko leia fua na maʻua e au kau tolu tupu. Io. Oku fetuʻu loa e. Ti mavae loa au leia, toʻo loa loku lotelete la ka na mālie foki lenā temi. Koi fakafīmālie. E matala Kolio i temi na ke mavae mai mei Futuna, age na ke tio faʻi ki le agaaga maʻuli fakafenua o Futuna i leia temi, ko le ā se pāki ke aga taʻofi mei ai? Ko le maʻuli o Futuna i leia temi la. Ko lenei temi la mālie. Talie, ko sakinake, ko temi lenei, i saʻele leia o temi ʻāfea la na veli. Talie ʻamanaki tatou la ki le maʻuli leia o le fakafenua la, ke i ai se fuata. Ka leʻe se fuata, ti ʻiloa e tatou ko temi taʻu matuʻa ia. Ko temi ai ka tatou mei ai o ano ki la a tuʻuga neʻa ko tuʻulaga manioka. Fai gasaga felaʻaki la. Ko ano utuutu saʻele mai. Mo ni ufi lei ke ʻaumai ke tou maʻuli ai i leia temi. Ka ki temi loa lenei, kua i ai loa na mālie la, ko le filo leia e le magiti ātea i lenei temi, ko le laisi la. Talie sakinake ko le au fānau, pe tokotolu, pe tokofā. Kae saka faʻi ko le gā laisi ti makapi mai latou, ti feʻauga mālie e latou. Ti nofo mai loa koe nei lou kaku mai ki Kaletonia nei la. I lenei le fā temi fualoa na ke au ai o gaʻoi o maʻuli lenei, o kaku mai mo lou temi letelete. Ko le ā le anoʻaga mo le autio ki le maʻuli fakatasi mo le faʻasiga maʻuli mo le fai o le kutimi la, ko le agaʻifenua a tatou i Kaletonia nei? Ko le maʻuli leia a tatou i lenei fenua la, ko le agaʻi kutimi la ia, e se mafai ia toe tiʻaki tatou i se aso. E nofo nei faʻi au, e i ai se neʻa e fai mai mei se gāneʻa, e maʻua faʻi ke nofo ki ai. I Sakinake i tou agaʻifenua la, e koi ke gali poto ai faʻi i lau ano ki nā taʻu neʻa la, ka ki le loa lau moemoe ʻoki i fale la, e leʻese ko ia loa ia. Ka ki lona maʻua ke fai tatou o tatou la agaʻi kutimi, ke fai faʻi ia. I se lave au ki tasi ka kite au, ke fai faʻi ia tatou. E maʻua faʻi ke toʻo tatou, e pupuli foki tatou. E au foki mo atou fanau la, mo tou mokopuna la. E maʻu faʻi ke tio, ka ko leia fua na kamataʻaga. Ke tio ki nā taʻu neʻa la, mei lau fanau, mo mokopuna, mo neʻa ke tio ki tatou ala neʻa la ke fai, ke akoako tali Sakinake fai pe sekola. I lenei loa la nofo au la lau fanau la, ka soko ala koga fakafamili pe ko koga fakatasi fakafenua, e lotou ano mo koe ki nā fulia koga la? E i ai faʻi tasi neʻa e kau ano ai mo neʻa. Ka ko māua faʻi tau mātuʻa e ano mo Sakinake la e. Ka ki maʻua ke ano e a latou, ke muli mai latou i te au, ta ko fai e ko toe ʻave ia latou. Io. Feʻaki loa la koga la ko fai o feʻilo o fanoga? Io, ko fai o fanoga, e ko Sakinake la, ko māua fanau. E se mafai māua la, toko iloa e latou ki na fai gā neʻa la, gā fala, tali e se maʻua foki loa sa māua gā fala atu. E ke taʻofi maʻoki e logo ai neʻa fuli kae ke fia fai maʻoki faʻi ki lau agaʻifenua la, Kolio? Soana, ko lau gā vesili ia e pati atu au ki te koe. Ka ku pati leia, ku leʻese fai ia ki le agaʻifenua la, ti ko le vala taupotu a ia. Ti na moemoe faʻi a ia, leʻese tokaga loa ia ki nā koga la. Kae pati atu au la leʻai, ko le agaʻifenua la ia ke fai faʻi a ia. Tali e koi ke gali poto ai, mo ke galigali ai, mo ke iloa e koe, fela. Ti ʻaua foki na galo ki te koe, koe ai la nei, ko au ai la nei, ka koe ʻapogipogi. Io. ʻAua se galo na gā kupu la ki te koe. Ti Sakinake foki neʻa lenei ki famili mo neʻa. Se lau au famili. Ka ki fenua faʻi ke felavei mo latou, ke feiloaʻi mo ia e neʻa. Ka na iloa e koe neʻa, ka ke alofa ki ai. Sau gā neʻa ki ai, neʻa leʻese puli ai i lana fakakaukau i se tasi aso. E toe alofa mai faʻi ai. I lenei lou nofo la Kolio ka ʻavai se logo, pe ke maʻua ia se logo, ko leia le aliki o lou fakolo i Futuna i Kolia kua tau mai ki Kaletonia nei, kae kalagaʻi la koutou nei kāiga o Kolia koutou fakatasi ki ai. E ke kau i ai? E ano ki ai. Ko na ʻuluaki leia. E fakalogo foki au la ka ku pati mai faʻi. Pe motou ano, ko motou aliki ko leia, e fai sona gā neʻa kai mo neʻa. Tasi toʻona gā neʻa o ano ki ai ke ano faʻi. Leʻese ko gana o Sakinake, i se tali e na malie, ka ʻilo atu au ki te koe. I se ko se neʻa e fai maʻu. Gā neʻa e fai tasitasiga faʻi. Gā neʻa e fai tasitasiga faʻi. Ta ko ia ia leia, ka ʻaua se galo ki tagata i, mo le kilisitiano i tou agaʻifenua la. Fai la pele na koga la, ko loku aliki na kaku mai. E maʻu kau ano ki ai. Ka ku se kaku fua au ki ai, ta ku leʻese iloa foki au, pe na ʻaua ia o neʻa. Kae maʻua la, e i ai latou e takitaki. E maʻua ko latou fakaʻilo saʻele ia, ko leia loa le aso la e felaʻaki. Ti maʻua ke tou ano ki ai. E io au ki ai, leʻese fakafiti au i se temi ki lenā koga. Kolio, ko lenei kua fakaʻokiʻoki faʻi le anoʻaga ti mo le felogoi a tāua i le usu nei, e kau aga faʻi o tuku atu, na saga ko ia e sau kupu fakaʻoki, e ke fia aga o tuku ake kia latou ko fanau pe ko mokopuna, o ʻuiga e foʻi ti mo le tausi o le agaaga maʻuli lenei, e ke nofo ai temi nei tafito ki soko atu. Koga lenei Soana ke palalau mai ki ai la ko ia katoa faʻi ia. Ka ko na ʻuluaki fua leia. E leʻese maʻua foki au se kupu ke loa mo feakiʻi. Ko na anoʻaga leia, ko latou ala igoa ko fanau maua mo famili fuli mo neʻa e logo mai. Aua fua na galo ki koutou. Ko temi lenei tou tasi maʻumaʻuli ake faʻi. E na tatou mei ai la. Ka ki na ʻuluaki e neʻa e au, sakinake ki aku fanau. E lotou la ke gaʻoi, ke fai pe au la, ke gaʻoi olotou lima. Na ko ikai feʻaki tala ki loki tala lima. Ka leʻese maʻuli loʻua lima, mate noa, ti mate ai faʻi mo la au la fanau. Ka loto au la ke alofa a latou o tioʻi mai lenei a saʻele matou la. O faifaitaki, na ko neʻa e oki atu latou, kae toʻo mai e la, e soko, e soko, leʻese ko se neʻa ia e oki fua ai la nei. Se gataʻaga i Soana, o se ga kupu e tonu e avatu. Io. Fakamalo lasi atu Kolio Tafili ki le anoʻaga o lou alofa mo lau tali malie ia foki a koga nei na kau fia iloilo atu ki ai, mo fiafia lasi foki le loto e mafai ke tatou e fetioʻaki mai i loto fale lenei oʻou, ti ke manuʻia foki le anoʻaga ti mo le soko atu o lou maʻuli mo a fanau ti mo mokopuna. Lena kāiga katoa e fakatasi matou i le aso nei, a le katoa atu o le afalogo na fakasoko mai ki le loto fale o le tamana lenei ko Kolio Tafili. Ke manuʻia lona soko atu, ko matou alofa atu. Ko te ʻu ʻofa leva o te ʻaho ʻaeni o te Nativite o Malia e avatu leva i heni kia natou fuli pe neʻe tutupu i te ʻaho ʻaeni pea hufaga foki ki te ʻaho ʻaeni. Patele Sosefo Vikena, e kua au fakaʻapaʻapa atu i te afiafi nei. Malo tau kataki, malo ia tau fai hufaki, pea malo foki pea mo siʻi lava mai. Malo mole Nive, anoʻaga faʻi o le maʻuli mo kataki ti mo le fakasoko faʻi o gaʻoi. Ko e te fakaake ti mo fetaina mo tugaʻane, mo le fai le alofa o le ʻAliki. Kua toe solia malolo malie i lenei aso fakaʻaliki, Nativite leia o Malia, a tina manuʻia o le ʻAtua kua mafai ke toe fakafelavei i lenei aso manuʻia. Patele, e fakaʻamu pe te loto mo avahi ʻaki ia te ʻaluʻaga pea mo te felaveʻi, ko te afiafi nei foki ko he ʻaho manuʻia. Pea neʻe au ʻamanaki pe foki neʻe au tau misa ka au iloʻi neʻe ke momoli ia te toʻotoʻoga ʻananai uhu, fakamatala mai Patele ia te maʻuhiga o te ʻaho ʻaeni. Malo. Kia matou ʻaeni neʻe tau misa. Malo mole Nive. Ko le maʻuiga o le aso manuʻia lenei o Nativite o Malia, ko le aso fakafiafia. ʻUluaki e fakafiafia talie i leia le loto leia a le ʻAtua ke fakataulalo a ia o tupu ke tupu a lona ʻAlo i le malama nei, ti na aga filifili a se fafine ke aga o takitaki a le maʻuli o tatou. Ia lona tioʻi fakateolosia, liliu a Malia ko le tinana o le ʻAtua, ti ko le tinana o le Ekalesia, ti ko le maʻuiga o le fakamanatu Nativite o Malia, kua liliu a le ʻAtua o fakatasiʻi a tatou ti mo ia ʻaki le fakafiafiaʻi o le aso tupu leia o Malia ki le malama nei. Ti ko le maʻuiga tonu o le aso lena e fakasā mai e le aso o le Nativite o Malia, kua saofaki tatou ko tagata, pe ko fafine agasala, a le kakai agasala o le malama nei o tupu, ko leia fakataulalo o io Malia ke tupu ki malama nei, ti ko ia ke aga fakatupu a le ʻAlo o le ʻAtua. Patele Sosefo Vikena, neʻe fakanofo koe i te taʻu 2020 i te kiʻi motu matalelei ʻaeni o taua ko Fisi. Tuku mai ia te ʻaluʻaga pea mo tau taʻofi e puke te faigamalie ko te ʻuhi neʻe ke nofo he temi loaloaga i te seminalio, neʻe hoki ke ako pe, ʻosi ako mai pe. Kotea ia tau manatu, Patele Sosefo Vikena, ki te ʻu magaʻi lotu ʻala ʻae mo le natou tui ki te faʻe a te ʻAtua kia Malia? Malo mole Nive, i fenua lenei na matou maʻuli ai i Fiti, felaki foki mo fenua na kau kaku ki ai ko Marshall, o fai laku année pastorale. Na e i ai ia fasiga lotu agaaga pele ia lau aga o vesiliʻi lenei aso manuʻia, a lotu ala e fakafiti kia Malia. E tupu lo latou fakafiti kia Malia, ko leia le taʻofi a le lotu Katolika, ko Malia ko tinana o le ʻAtua. Ti e ki le taʻofi a lotu ʻana, e leʻese mafai i leia le fafine agasala leia le ʻuiga kilisitiano leia o Malia, ke ina aga o toʻo le ʻAtua ia te ia. Talie ko Malia e fai pe te koe ti mo au, e tou gaegaeʻi ia i lakaga ti e tou agasala, ko ia leia e fakakaukau fakatagata lenā a lotu nā e leʻese mafai ai ke liliu a Malia ia ko tinana o le Atua. Lua, e taʻofi latou i le taʻofi e manatu sala, ko Malia ko le Atua. Ko le fakakaukau lenā leia e kesekese ai a le lotu Katolika, ti mo lotu ala e taʻofi e leʻese lotou tui kia Malia. Kae tui tatou kia Malia, talie na fakataulalo a ia o tali a kole a le Atua, ke ina aga fakatupu mai fua ki malama nei a le Alo o le Atua, ke liliu le Alo o le Atua lenā o fai pe te koe ti mo au. A leia le paaki o le Atua, kae na mafai ke aga le Atua o te fakatupu lona paaki lenā, o mulimuli ki leia le fakatupu Atama ti mo Eva, e kili pea kanofi, ti felaʻaki ai ti toto, ti e ivi, o fai pe tagata fuli. Patele Sosefo Vikena, ko te ʻaho nei foki, felianima ʻaho 8 o Sepetepeli, e kamata ai a te ʻaluʻaga pea mo te ʻu fakamamahi ʻaeni o te kofilimasio, kae tafito i te palokia ʻaeni o Hahake. E feala la Patele ke ke fakamatala mai ki te kāiga e mamata mo fagona mai ki te latio mo televisio i te lakaga nei ia te maʻuhiga o te toʻotoʻoga ʻaia. Mālō Malinive, ko le maʻuiga o le toʻotoʻoga sakalameta o le kofilimasio, ko le fakamailogaʻi o latou ʻaeni ko fanau pe na teuteuʻi mei nāfea mo nāfea, mei talu mei temi na papitemaʻi ai le fanau lenā, ki leia lona tali ki le Aliki, tino mo toto o Kilisito. Ti ko le maʻuiga o le ʻaso e fakasoko e le sakalameta, ko le fakamailogaʻi e Moseniolo pe ko le epikopo o le tiosesi a koluse i le laʻe, pe ko le faʻulu leia o le gatoe, ko lona ʻuiga leia kua katoa a le kalasia la na aga le Laumālie Māʻokiʻoki o papitemaʻi a le fanau lenā mei lona papitema, ti ko leia le fakasoko o sakalameta kofilimasio, kua katoa a le kalasia leia na aga a le Aliki o soli ki le fanau lenā. Ti ko le ʻaso e fakasoko ai le sakalameta lenā, e liliu loa le fanau lenā ko se kaunaga maʻoki ma le Atua, ke ina aga o mafai a le gaʻoi tafito lenei, ko le mafola, fakamafola o le Evaselio a le Aliki, a leia na tupu, na mamae, ti na mate, ti na toe tuʻu ake mei le mate, o tupu ko le ʻaloʻofa o le Atua kia te koe ti mo au. Ti ko le maʻuiga o le fakaifo mai lenā o le Laumālie Māʻokiʻoki o le Atua mei selo, ko lona fakatātā, ko le ʻaloʻofa o le Atua, e leʻese mafai ke ina aga o taupau kiate ia, kae toe kakau mai ia lona ʻaloʻofa la, a leia le fakamailoga o le Laumālie Māʻokiʻoki, ke au o agai i fanau ʻaenā, ka tali ia a sakalameta taputapu o le kofilimasio. Ti ko le ʻoki tali sakalameta kofilimasio, e liliu loa fanau ʻaenā ko se faigamālie, pe ko se fakaafeʻi mo latou, ke mafai ke lotou liliu i le kaʻau ko ni tagata pe ko ni fafine, ke aga o ʻaveʻave tuʻumaʻu a le logamālie leia, tupu tagata pe na tupu fakamativa a le ʻAlo o le Atua, mo leia lona maʻuliʻi e ia folofola a le Atua, lona mamae mo lona mate, mo lona toe tuʻu ake. Ti ko le fakapapau lenā na fai e Sesu i muʻa lona mavae mo lona kau tisaipolo ti mo tatou, na pati fakafineʻeki, e kau ano loa, ti e kau aga o kakau mai loku neʻa ʻaloʻofa kia koutou, ti ko lenā le neʻa ʻaloʻofa leia e aga fanau ʻaenā o tali i le ʻaso fakasoko ai sakalameta o kofilimasio. Silou pe Patele Sosefo Vikena, ko te ʻu kiʻi fanau ʻaeni ka ʻamanaki tali sakalameta i te Tominika ʻaeni ka tuʻu mai, e feala pe ke tou lau e taki taʻu 10, taʻu 9. I tau fakafuafua la Patele Sosefo Vikena, e kua feʻauga pea mo natou ia te taʻu ʻaia ke natou ʻiloʻi ia te maʻuhiga pea mo te kakano o te sakalameta ʻaia ko te kofilimasio? Mālō Malinive, Malinive, i maʻuli o tatou fakatagata, kesekese ti mo gaoiʻaga a le Atua. Ko gaoiʻaga a le Atua, ko gaoi fakamanamana, ti mafai ke aga le Atua o fakasoko a gaoi fakamanamana, pe ko le fanau koi memea, koi ikiiki, pe ko le fanau fetuʻu 14, pe ko le fanau ku matuʻa, pe ko fanau ku kaku foki ki fetuʻu ala, e pati e leʻese koi mafai ke akoʻi le fanau lenā, kae mafai ke aga e le makeke faka-Atua o fakasoko a gaoi fakamanamana ki fanau lenā. Ko le tupuʻaga leia o lau fesili, ki leia pe mafai ke malama feʻauga a fanau ʻaenā o ʻuiga ti mo fasiga kapite, pe ko se kolā ai o leia fakaifo mai, pe ko leia saʻele mai Laumālie Māʻokiʻoki, e mafai ke aga a fānau ana. Ko lona fakatātā e kau fia aga fai atu kiate koe ti mo le kāiga kātoa e fakalogo mai i lenei lakaga manuʻia. Kapau e ke aga fakafesiliʻi a se fānau e teuteu ki le kofimasio, pe ko le ʻoki o kofimasio, ko le ā e ke loto ki ai, ti ko le tali a fānau lenei, kua mafai ke aga le fānau lenā o fakasā mai i lona loto a le neʻa leia e fia aga ia o fai i lona maʻuli, i lona kāʻau. Ti ko le fakamailoga lenā a leia le aga le ʻAliki o teuteuʻi a loto o fānau ana pe ko lotou fakakaukau, ke mafai ke lotou matala ai ki leia le fakamatala leia o sakalameta o kofimasio kia latou. Fakafetaʻi Patele Sosefo Vikena, ko te taʻu 2020 ʻaē neʻe fakanofo ai leva koe ko te pelepitelo, kaugana ki te ʻAtua. Fakamatala mai Patele Sosefo Vikena ki te kāiga e haga mai ki te televisio i te afiafi nei, ia te kautahi e ke tapiki ai, pea mo te gāue e tuʻulaki leva e te kautahi ʻaia. Mālō Malinive, ko le kautasi e kau kau i ai, ko le kautasi o le Mafu Tapu Sesu, e pati ko le kautasi o le kau gaʻoi o le Mafu Taputapu o Sesu. Ko ona uiga na kalagaʻi a niʻihi ki matou, ke matou liliu o fai pe leia le fakamafola e Sesu i ana gaʻoi fuli na ina aga fai a lona manavaʻalofa. Ti ko leia le kalagaʻi o matou ke matou liliu ko le kau gaʻoi o le kautasi o le Mafu Tapu, ke mafai ke matou aga o ʻaveʻave a le manavaʻalofa leia o Sesu ki le malama nei katoa. Ko ia leia igoa e matou ko kau misionea, talie ko le kau gaʻoi e tonu ke matou ano i fenua fuli. Ke ʻua na matou tapiki tumaʻu ki gāneʻa la e matou fia fai ki ai, fenua la e matou fia ano ki ai, kae ke mafai ke matou aga o ʻave le manavaʻalofa lenā o le ʻAtua, a leia na fakasā e le mafu lavea o Sesu mei le koluse ki le malama nei katoa. Ti kapau e mafai ke matou aga o ʻave o fakamafola le manavaʻalofa lenā o Sesu ki le malama nei katoa, ti mafai ke matou aga o logoʻi o matou maʻuli, io ki le fakapapau leia na matou aga o fai, e maʻuli ti e maʻoki. Ti mafai ke matou tio i gaʻoi ia la e matou aga o fai, e fua ti e manuʻia, talie ko gaʻoi fakamanamana e fakasoko i finagalo o le ʻAtua. Patele Sosefo Vikena, neʻe taʻu fia te ʻaluʻaga pea mo tau nofo seminalio i Fisi? Na kau kaku ki Fiti i le 2010, o fakasoko ai faʻi loku fetuʻu pelenovisia. Ti na fakasoko loku fetuʻu novisia i le kautasi o Mafu Tapu i le 2011. Ko le atu kautasi e kesekese a fakatuʻutuʻu e fai ai, ti ko lo matou kautasi o Mafu Tapu, ko fetuʻu e lua e teuteuʻi ai a le fānau i muʻa o le ulu ki le seminalio. Ti ko le ʻoki o le fetuʻu 11, 2011, na fakasoko ai a loku ʻuluaki voto i le aso 25 i le fetuʻu 12. Ti na kamata ai loku seminalio mei le 2012 ki le 2019. Ko na fetuʻu ana na kau aga maʻuli i seminalio, ti na i ai foki le fetuʻu, mei le fetuʻu 13, na kau mavae mai ai ki fafo, o kaku ki le 2014, o toe fakakaukau faʻi ki ʻuiga ti mo le vokasio lenei. Patele, i te temi la ʻaē neʻe ke gāue ai, neʻe ke nofo seminalio i Fisi, neʻe hā mai foki i tou faʻahi, Patele Sosefo Vikena, neʻe aʻu ia te ʻaluʻaga pea mo tau fakamafola evaselio ki te kiʻi motu ʻaenī ko Marshall. Mālō Malinive, i le lima o fetuʻu i le seminalio, ko le fetuʻu ʻaia, ko le maʻua o matou ti mo latou ko le kau seminali fuli ke matou fakakaku ki fenua la kua fakatotonu e latou e pule, ke matou aga o fai o matou fetuʻu pastoral. Ko ona uiga ko fetuʻu gaʻoi fakatasi ti mo matou ti mo fenua na e matou ano o maʻuli ai. Ti na tō le filifili, na ko le kautasi o Mafu Tapu e filifili matou ke ano ki fenua la e ʻaoga ki ai a matou gaʻoi e mafai ke fakasoko i ai, ti ke mafai ke aga le fenua lenā o toe tokoiʻi a matou i la faigataʻaʻia e nofo ti mo matou. Ti ko le fenua ko Makesale na kau kaku ki ai, ko le fenua e mālie, ti ko le fenua na mafai ke lotou aga o akoʻi a laku tui, ke kau tui, ti mo fanaki tumaʻu ki le ʻAliki, i faigataʻaʻia la na tau mo au i fenua lenā, na mafai ke aga faigataʻaʻia na o tokoiʻi au ke kau poto i tui makeke ki le Atua, ti mo tuku tuʻumaʻu le Atua ke na takitaki loku maʻuli. Patele Vikena, neʻe ke gāue fakaʻaposetolo i Marshall, pea ke nofo i he temi loaloaga i totā motu ʻaenā ko Fisi, pea ko ʻeni leva kua ke foki mai ki tou moʻi ʻone ki ʻUvea mo Futuna. E i ai he koga e kehekehe i te ʻaluʻaga pea mo tau sio ki te tui a te kāiga ʻaē ke felāveʻi mo ia? Mālō Malinive, ko le koga e tasi e kau aga o tokogaʻi i le tui a le fenua, e kau fakafetaʻi mo kau fakamālō, e kau māsau fakaagatonu ti fakalauātea i te visio i le lakaga nei. I le motu leia Futuna na kau kaku ki ai, e i ai a fasiganeʻa e mafai ke kau tio e kua fetogi i leia le maʻuliʻi o le tui. E sakinake e saʻele le tui ki ʻaluga, ko nei a atu kolo i Futuna, e tou tio ki fakasoko o le kautasi o le sua, ti mo le fakasoko o fakamamae, felaʻaki ti mo maʻuli fakatupulaga e saʻele ki muʻa a le anoʻaga leia fakasoko o le tui. Ti e mafai ke kau aga o logoʻi e i ai a le loto makeke e maʻua mei ai. Ti ko lenei i le motu lenei o tatou ko ʻUvea, i le gaoiʻaga la na ma tio ki ai fakasoko e Patele Kapeliele katoa, a le fakasoko fakamamae, atolasio i le Aso Tokonaki, a faikole, sakinake ko le tui a le kakai e saʻele ki muʻa. Logo ai a faigataʻaʻia e tau ti mo tatou mo leia le saʻele o le maʻuli fakafenua, pe ko le maʻuli fakamālama ki muʻa, kae toe mafai ke aga ʻana fakasaʻele o le maʻuli lenā ki muʻa pe ko ni faigataʻaʻia kua toʻo e tatou i le lakaga nei, a leia foki kua pati i le lakaga nei kua siki a totogi o neʻa i koloa ki ʻaluga, o fai pe le māsau na fai e le pule o le kautasi, a leia na fakatuʻu i le kautasi o Mafutapu i le 1954, ke toʻo faigamālie na ko se a faigataʻa na ko ni faigamālie ma tatou ke siki ia tui a tagata ki ʻaluga. Patele Sosefo Vikena, ke tupulaga ʻaupito. E kaugamālie ia te kau tupulaga mo te kau finemui o ʻUvea mo Futuna i ʻUvea nei o feia pe la ki tai atu e natou mamata mai ki televisio i te lakaga ʻaeni. Ko te ala ia he faʻahiga tokoni e feala Patele i te lakaga ʻaeni ke foaki age kia natou, ke natou loto mālohi foki, ke hage foki ke natou muliʻi ia te ala ʻaeni neʻe ke tofa? Mālō Malinive, ko tokoi e tasi koi mafai e potu leia ʻoku la ke kau aga tuku ki kau tupulaga o le temi nei ke lotou kātaki. Ausituania talie ko le vokasio, ko le vokasio e fumalie. Logo o le faigataʻaʻia kae mafai ke tonu ke lotou maʻuli faifaitasi, ti mo fakasoko o mulimuli ki le finagalo leia o pelepitelo, a leia tausi ki palokia, a leia igoa ko pule palokia, pe ko le finagalo o moseniolo, ke mafai ke lotou gaʻoi fakatasi. E kau aga tokogaʻi mei Futuna o kaku mai ki ʻUvea nei, e i ai le laumālie e fakatasiʻi ai a le pelepitelo, e pule palokia, ti mo le kau tupulaga, a leia e mafai ai ke lotou aga o fakasoko ni fasiganeʻa. E kau tio e Futuna i ai fai manogi, i ai fakamamae, i ai ʻasi tauasu e fai, sakinake ko fasiga puleʻaki ʻana e lotou aga o fai, ke tupu ke aga fānau tupulaga o logoʻi a le vokasio lenei e matou aga faigaʻi. Ko le fasiga tokoi leia ke fai atu kia koutou ko le kakai kāiga tupulaga o le lakaga nei, kotou kātaki ti mo tui makeke. Talie ko le vokasio e fakafenaʻaki. I ai temi e tou loto gaegae ai, ti i ai temi e aga i le ʻAliki o fakamusumusu tuʻumaʻu mai foʻi lona finagalo kiate koe i le lakaga nei, ko neʻa tasi ke ke aga o fai, alofa fakamavaʻa lou loto ki finagalo o le Atua. Patele Sosefo Vikena, i te lakaga ʻaeni i Futuna o feia pe ki ʻUvea nei, kua lahi ʻaupito ia te ʻu magaʻi lotu kua mafola foki i ʻUvea nei pea mo Futuna. I te ʻu temi kua hili atu, neʻe hage foki neʻe mole foki tali ke hū mai ia te ʻu lotu ʻaia e tou lau ko te ʻu lotu mavae. Ko te ala ia te ʻaluʻaga pea mo tau taʻofi, e au ʻamanaki ko tau foki mai ʻaeni, pea e feala pe ke ke punamaʻuli i tau haʻu o sio kua kaugamālie ia te ʻu tehina pea mo te ʻu tuagaʻane kua olo leva ia natou o kau i te ʻu magaʻi lotu ʻaia. Ko te tau taʻofi ki te potu ʻaia? Mālō Malinive. E leʻese kau punamaʻuli mo kapau e fai, e fai atu, e i ai ni fenua e masaʻu mei le tui o le lotu fakakatolika, Ko ona uiga leia, ko maʻuli o tatou e tou saʻele ki muʻa. Ti ko maʻuli o tatou e tou fetitoʻaki. Na tupu kamataʻaga leia o maʻuli o loto mavae ʻUvea nei mo Futuna, ko fenua na ano maʻuli putoʻa puleʻaga ti na lotou aga o akoʻi mai ai a le tui lena. Ti ko le se kau puna maʻuli e kaku ki se temi e mafai ke mavaevae fanaʻaki fenua i le lakaga nei. Kae e kau taʻofi pe leia masau leia na fai i le ʻoki leia fono Vatikano 2, ko fasiga lotu fuli, ala e tui ki le Atua, ti fakasoko a finagalo o le Atua, ko tatou e kāiga. Talie ko tatou e fetaina, ti e fakafetaʻi au ki le Aliki. Mo kapau e i ai se tui ma se tagata e mafai ke aga ia fakasausauʻi a ia, ti mo lona famili, ʻaki le lotu lena lotou aga o faigaʻi i olotou maʻuli, pe lotu mavae, po ko le ā le fasiga lotu lotou aga o fai, kapau e lotou aga o fai i finagalo o le Atua, ti e fakafetaʻi ki le Aliki. Talie e toe kau ti mo latou e leia na pati ia le kau tisipulo a le kau apositolo a Sesu ki le Aliki. Ko lenei foki ti mo latou e lotou aga fakasoko a gaoiʻaga e lese mafai ke lotou aga fai. Ti na pati Sesu kia latou, au se kotou aga taʻofi latou, talie kapau e lotou aga fai le finagalo o le Atua ti mo loku igoa, ti ko latou ko fanau aʻaku. Ko lena laku taʻofi ki ai, ti e kau fiafia kapau e i ai ni fetaina mo tugaʻane, e mafai ke lotou tuʻu ake o fakasala latou tui, ʻaki i tui ana lotou aga fai. Kae ki le tui a tatou Katolika, e tonu ke tou fakakātaki tumaʻu o fakasoko a le finagalo o le Atua, ʻaki le lotu Katolika lenei na kalagaʻi tatou, pe na papitemaʻi tatou, ke tou nofo o tausi ki ai a tui leia na tou aga logoʻi, pe maʻoki ki te koe, pe maʻoki ki te au, ti e fefalaʻaki foki ti mo fetaina mo tugaʻane ala e mulimuli i la ake atu lotu. Pe maʻoki kia latou, ka ko neʻa leia e tonu ke tou fakafetaʻi ki ai, e i ai a temi e tou aga fakasoko o tatou maʻua, a leia le maʻuli faikole, ti mo le faifaitasi tumaʻu. Patele Sosefo Vikena, i te temi ʻaeni, ko te taʻi tupu o te temi ʻaeni e ke alu atu pe koe kua nofo pe natou lomilomi e te kiʻi telefoni. Au mahalo lagi hau kiʻi masini feia pe la i te temi ʻaeni. I tau fakafuafua la Patele i te lakaga ʻaeni, ko te ʻuhi foki i te ʻu ʻekelesia e kua lahi ʻaupito e ke alu atu pe, kua lahi pe foki ia ko te ʻu tamai, ko te ʻu kui mo te ʻu faʻe tahitahiga ʻaupito ia te kua olo, te kau foki a te kau tupulaga mo te kau finemui ki te ʻu fakatahi pe ko te ʻu misa. Ko te ā ia te tau fakakaukau, ko tatau fakafuafua koe Patele, ki te koga ʻaia ke fai foki ni ʻu puleʻaki, ke toe mālohi age, fakatafito foki te tui a te kau tupulaga, he ko te kahaʻu ʻaia o te ʻekelesia o ʻUvea pea mo Futuna. Mālō Malinive, Malinive kau fakatulou ti mo kau fakaʻapaʻapa ki kāiga fuli e fakalogo mai, tafito koutou ko mātuʻa. Kua ʻaloʻia fuli tatou i lenei maʻuli o tatou, ko fakasokola lasi e tasi a leia loto fale la. Ti e tuʻu faʻi mei koutou ko mātuʻa, a leia toe fakasā ki le fānau, pe ko le mokopuna, pe ko le ā le telefoni, pe fakafeʻaki lona fakaʻaogaʻi. Ti ko le loto faifaitalisa leia na soli e le Atua ki tagata, ka ni toe fakaʻapaʻapa le Atua ki leia loto faifaitalisa leia e ke aga o akoʻi au fānau ki ai. Ko ona malilie mo ona veli, pe sa i fafo i lona maʻuli o fānau lena, kae kese ke aga koutou ko mātuʻa pe ko tupuna o ʻiloa a le maʻuli o le fānau e tonu ke kamata lona akoʻi mei fakasokola lasi lena a le kāiga, maʻuli fakafāmili. Ti ko leia le kaku mai leia ki maʻuli fakaʻekelesia o tatou, kapau ko le fānau leia talie kua sa foki i atu fakatauasu, e na ke atoe ma lotou telefoni o lomilomi, ti e ko koga leia e tonu ke tou aga o fai, ke kamata mei le maʻuli fakafāmili, a leia lona fakasāsā ki fānau lena, talie e leʻese faisekola e tuʻu i se fakatauasu o ʻuiga ti mo telefoni. E leʻese faisekola e tuʻu i le ʻekelesia o ʻuiga mo telefoni. Ko fakatauasu ko faisekola ia o le agaifanua. Ko le ʻekelesia ko faisekola ia o le laumālie mo le Atua. Ti ko le loto fale, a leia loa e aga i tatou akoʻi a neʻa mālie mo neʻa veli. Kapau e kau aga fakatoʻo a neʻa veli ki laku fānau, ti mafai ke aga le fānau lena te fakatoʻo le neʻa veli lena ki patele, pe ko le aliki o le fenua, pe ko fenua fuli ala e tou maʻuli ai. Ko kaku mai loa Malinive e kau fakaʻapaʻapa ki lau masau, ʻuiga ti mo le fānau tupulaga, e siko i ano misa, tupu ko telefoni, sa loa ko tatou tio e kesekese. E na fiafia loku loto, na kau kaku mai ki ʻUvea, ti na kau pati loku fakakaukau, e lagi ko le maʻuli la kua fakafanaʻaki ʻUvea nei. Ko nei a meʻa nei a misa e matou aga fai i le mafoata o le lima vaelua i katetalale lenei i Matāʻutu. E fakafolele loku maʻuli mo loku loto i laku tio e kauga malie e fenua e au misa, e se gato fua e fenua e matuʻa, kae ti mo le kau tupulaga, ti felaʻaki ai ti mo tau matuʻa la koi muli. Sa ko nei aia e fiafia loku loto, na se kau amanaki i leia saʻele o le maʻuli o tatou ʻUvea nei mo Futuna ki muʻa, e koi mafai ke logoʻi e fenua na ia le maʻuiga o le misa tafito o le lima vaelua i le usu. Ke kau fiafia talie koi mafai, koi mafai ke kaku mai a fanau ana, logo ai ko sekola, logo ai e tonu ke lotou, kae mafai ke lotou kaku mai. Ko lena laku tokoi Malinive, e mafai ke kau aga avatu a fale sekola lasi leia e akoʻi ai a le aga fakaʻapaʻapa, a leia kua katoa kiate koe ti mo kāiga fuli leia e fakalogo mai, a le lotofale, fakatoʻo neʻa malie ki lau fanau po lou makopuna, ti toe aga le fanau po le makopuna lena o fakatoʻo neʻa malie lena ʻaki lana aga e fakasaiga neʻa apiapi. Fakafetaʻi atu Patele Sosefo Vikena, tā fakahua pe muʻa. Ko te ala ia tau manatu a koe Patele ki te palalau foki feʻaveʻaki i te temi ʻaeni, ko te ʻu manuʻia ia kua tō pe ki Futuna, he ko te hoholo mai ʻaeni, e lagi taʻu ʻaeni e fia, e nima, ko te ʻu patele pe ia ʻae o Futuna, mole he patele ʻUvea nei. Ko te ā tau manatu ki te koga ʻaia? ʻAi. Mo pe, ko neʻa faʻi e kau fai, Malinive, mālō faʻi a lau vesili malie, kua kaku ki ai talie ko le fakaʻamuʻamu lena a fenua nei na ma fakatele ki ai, Patele Sosefo, Patele Kapeliele, a le kau gagaʻe mo kau maʻimo mo kau masaki, ʻamusia Futuna. Ko lena kupu leia lotou fai, ʻamusia Futuna, koi maʻua le kau pelepitelo. Kae ko koga leia tonu ke tou fai, o agaaga pe le tali leia na matou aga fai, ko fanau fuli, fanau pelepitelo pe ʻUvea pe Futuna, ka ko fanau tiosesi o tatou. Talie e tonu ke tou aga maʻuli, ko tatou e tasi, i tiosesi e tasi, ti e tou laumālie tasi. Kapau e tou aga fakakesekeseʻi, ko sosolo patele mai lenei o Futuna, kae se ni patele mo ʻUvea, ti mafai ke tou aga logoʻi a leia e tou kesekese i otou maʻuli. Logo ai faigataʻaʻia fuli e tau ti mo tatou, kae e fakatakiʻi e matou ʻanei ko kau pelepitelo foʻou, a lona fakamatala ki fenua leia matou ano o ʻeva ki ai, ko matou ko fanau fakatatau a ʻUvea ti mo Futuna. Kae ko lena lona soko atu la, ke mafai e leia fakakokole po tokoi leia na kau aga tuku ki latou ko kai tupulaga, ke lotou aga la logoʻi, ti ko la maua e faikole i ʻUvea nei katoa, i temi na ma kaku mai ai, ke alofa la kau tupulaga o tali. O tali a le io leia ki kalaga a le ʻAliki. Talie ko le vokasio, e se agaaga ia pe se kalaga apostrophe, pe ko se kalaga leia e kalaga ia ko au o gaʻoi, pe au fai sokafe, kae ko kalaga e fakasoko ʻaki i lau faikole, ti mo lau tui maʻoki ki le Atua. E tonu ke i ai se lakaga, ke tou aga o fia faikoleʻi o tatou kāiga, ti mo tatou totonu. Mei le lotofale o agaaga pe leia laku aga fakasā atu, i temi na liki ake ai, e tio ki mātuʻa po ko tupuna, e faikole lakaga fuli. Ti na matou aga o akoʻi mei ai le fia faikoleʻi lena o matou, ti fefalaʻaki ai ki le Atua, a leia na toe aga o te fakapale a matou ko fanau ʻanei. Ti fefalaʻaki foki ti mo le maʻuli o tatou ʻUvea nei e kau tui, ti e kau tui ai, koi fai faʻi a le aga lena. A leia a fia faikoleʻi o koutou e mātuʻa, a latou ko fanau ti mo mokopuna, i lakaga nei, ka kapau e i ai sona tōtō, ko le Atua, ko le Atua e manavaʻalofa. Ti mafai ke aga ia o te fakamanatu atu kiate koe, ʻaki gaoiʻaga la ke aga o fai i le ʻaso takitasi o maʻuli, e tonu ke ke aga o tuku sona gā temi, ke na aga gaoi i lou maʻuli. Patele Sosefo Vikena, fakamatala mai leva i le lakaga nei mo tāpunuʻi ʻaki ia te ʻaluʻaga mo tata felaveʻi, pe e hili la ʻaeni ia tau haʻu ʻaeni ki tou Moione, ki Futuna pea mo ʻUvea, kua mahino pe e ko fea ia te palokia, pe e ko te motu, e ke ʻalu ana ai o fakamafola ia te Evaselio? Mālō Malinive, i fakatuʻutuʻu na fai e au ti mo le pule kautasi o Mafu Tapu i lana kaku ake ki Futuna, i lana fakakolekole ke toe fakakaku ake ki Fiti. Na kau gaʻoi i Fiti i le ʻoki ake loku fakanofo talitali ke maʻua se vakalele ke ʻaumai ai au ki Futuna nei mo ʻUvea. Na kau filifili ke kau ano tokoi gaʻoi i palokia o Malia. Ti na kau gaʻoi ai, talu mei loku fakanofo o kaku mai ki le fakaʻoki o fetuʻu lenei kua ʻoki atu. Ti na kau filifili ke kau ano o fetogi a Patele Vito na ano ki Falani. Ti na ʻoki ake i ai, ti na kau toe filifili ke kau ʻau o tausi a fānau seminalio, ala e soko la ki seminalio kautasi o Mafu Tapu, talie kua ano le patele leia na tokaga ki latou mālōlō. Ti ko le ʻoki o gaʻoi ana, ti na kau kaku mai, kua maʻua faigamālie o kaku ki Futuna, ti na nake patele pule kolekole ake ke kau toe liu ake ki Fiti, e lesi kau toe ano loa ki palokia, kae i ai a fale sokola a matou, e sokola ai a toe afa gaʻoi, afa métier, ke kau ano o tokaga ki latou i ai. I le tio e mafai ke kau tokoʻi ki maʻuli o fānau ana, ko fānau e fakaʻaloʻalofa, ti ko fānau na tiakina i olotou sekola, ti na aga kautasi e faigaʻi ke toe ʻaumai latou, talie ko laumālie o kautasi o Mafu Tapu, ko laumālie o manavaʻalofa. E tonu ke toe tokoʻi a fānau na, talie ko le tui mo fanaki, e i ai olotou ʻapogipogi. Ko tā lava hau kupu fakaʻosi, Patele Sosefo Vikena, mo tāpunuʻi aki ia te ʻaho manuʻia ʻaeni o te Nativite o Malia. Mālō Malinive, kupu fakaʻoki faʻi e mafai ke ʻavatu i le potu lenei o ʻoku fakapelepitelo, kia koutou fuli ko kāiga lotu ʻalofaina o le Atua, i le aso manuʻia lenei o Nativite o tinana manuʻia o tatou ko Malia, tou aga o toʻo lenei faigamālie, a leia kua aga loa tatou tinana o fakasā mai, a leia lona fia maʻuli fakataulalo o tupu, ke na aga o tali a mamae fuli, kae tafito a manuʻia leia, lana io ke na aga o tali a le ʻAlo o le Atua ke tupu tagata mai i lona tino mo lona kuaga, ke mafai ke tou aga o toʻo lenei faigamālie, ke tou aga o tali a le finagalo o le ʻAliki. Tafito e temi lenei tou maʻuli ai, le maʻuli fakafamili, le maʻuli fakafenua, po leia le maʻuli fakalaumālie o tatou, kae tafito ki fānau tupulaga mo fānau sekola, tali le faigamālie lenei, o fai pe leia tali e Malia, ke liliu ai ia ko tinana o le Atua, ke liliu a koe tama ti mo koe taʻine, ko se fānau fakasausau ma le Atua ki le kaʻau. Patele Sosefo Vikena, fakafetaʻi atu i te ʻaluʻaga pea mo tau hake mai o foaki mai ia te ʻu kalasia o te ʻaho manuʻia ʻaeni, ke manuʻia i te ʻaluʻaga pea mo te fakamafola te ʻEvaselio kua matou ʻofa atu. Mālō. Ko te potu leva kāiga o te mako, ko te lau taimi ia o ʻUvea nei foki, neʻe teuteuʻi ki te festival ʻae i Palau, ko te taʻu 2004, kotou mamata mai. Meʻe mālie tokotahi kāiga tamatou réalisateur. Ki te hoko atu leva o te talanoa, ko te potu leva ʻaeni o te manatuʻi, ko te huʻaku o te fale ako ʻaeni o te ʻu kiʻi kalasi liliki ʻae o Malaefoʻou, ko te taʻu 2002 ʻaia. C'est suite à la demande des parents que la rentrée des petites et moyennes sections s'est effectuée aujourd'hui. Reporter celle-ci au deuxième trimestre comme prévu représente pour les parents un énorme retard dans l'éducation de leurs enfants. Cette rentrée est une nouvelle expérience pour les petits, mais difficile car ils sont appelés pour la première fois à se séparer de leurs parents. Ça s'est bien passé, sauf que là, vous entendez les pleurs, les enfants qui courent après les mamans pour sortir de la classe. Mais là, on va essayer de les calmer. Et là, je crois que tout à l'heure, comme ce n'est qu'une matinée, les enfants vont se calmer. Si la rentrée s'est bien déroulée, les bonnes conditions de travail, elles, ne sont pas réunies. D'un côté, il y a les travaux de rénovation de l'église qui sont en cours et de l'autre, ceux du nouveau bâtiment de l'école maternelle. En plus des nuisances sonores, il y a les problèmes de sécurité. Aucune barrière n'a été mise en place pour interdire l'accès des enfants au chantier. Il n'y a pas de sécurité ici dans cette école. Par derrière, les élèves sortent par derrière, mais normalement, ce n'est pas permis, c'est interdit, puisqu'il y a les travaux qui se font à l'école et les travaux qui se font à l'église. Et je trouve que ce n'est vraiment pas le moment pour faire entrer les petits, mais qu'est-ce que vous voulez ? Il faut que les enfants rentrent. En mettant en avant l'éducation de leurs enfants, les parents ont oublié l'important, éducation et sécurité vont de pair. Ko te kiʻi hiva leva kāiga o te afiafi, ko te Elefai Tatala ni Tama. Ko te kiʻi foʻi māholo ʻaeni ka kotou mamata mai ki ai ka natou huʻaki atu, ko te Vainea Lopi Saialuma. Kotou mamata mai. Ko te taʻi kiʻi hiva ʻaenī, kāiga, taʻi kiʻi tagata ʻaenī, ke hiva pe i tuʻu ʻaho o te felia. Pea fai hakotou mālōlō, hoki tou toe fakatahi pe la ʻapogipogi.